Lawv fais sib tsoo ntawm no na. Tau peb nyob ntawm no xwb ces ci nrov thoob los pom ob lub fais no puas tag nrho li os lawv. The passenger. He's the passenger of the SUV, the small sedan. Oh my God. Sib tsoo mas ua cas hlub nws luaj li os. Oh my God. Koj tshem os. Who's the car? Who's the car in the van? Li tuaj, peb tuaj noj tshoob na, noj tshoob tab sis mas lawv los mus sib nraus rau ntawm no. Peb tuaj noj tshoob na. Tus uas nyob lub liab ntawm khiav os, nws cia li khiav los. Tuaj tshoob nim no no tseem los ua tsheb sib tsoo nim no thiab. Lawv tsav tsheb los mus ntshe xyov. Lawv sib tsoo ntawm no ces ib tug sab sab mus nyob zaum puag tom no na. Tam sim no ces, tam sim no ces ambulance tuaj lawm na. Tab sis ntuj los los nag ces peb los nyob puag pem no lawm xwb. Cov no saib tsheb sib tsoo lawm.